Om Swastiastu. Ring rahina becik puniki, ring Wraspati, Isaka 1448 Masehi, 23 April 2026, sampun prasida kamargiang panyineb karya Ida Betara Turut Kabeh ring warsa 2026, iriki ring Pura Catur Lawa Ida Ratu Pasek sampun kamargiang. Banget titiang aturang suksma. Titiang pinaka ketua panitia, sama panitia sareng sami ngaturang dahat suksma. Dumugi raris sangkaning ayah-ayah semeton sareng sami prasida raris Ida Betara kawitan mapaica kasuécan, kesejahteraan sareng sami, kesehatan sareng sami. Inggih kadi punika menawi prasida atur titiang, nénten panjang titiang matur. Janten wénten kaiwangan-kaiwangan, janten wénten kakirangan-kakirangan titiang sareng sami ring panitia lan pangayah sareng sami ring sajeroning pamargi puniki nyanggra umat, nyanggra pasemetoné sané medek mriki, banget titiang nunas pangampura. Icén titiang pangarah-warah, usulan-usulan sané becik, tetujonipun mangda nincapang ring warsa sané jagi rauh, mangda sayan becik pamargi karya lan panyanggra titiang ring pasemeton sareng sami, ring umat Hindu sareng sami, utaminipun ring semeton Pasek sareng sami, sané ayat jagi muspa mriki ka Pura Catur Lawa Ratu Pasek. Inggih kadi punika prasida katur, sineb titiang parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Riantukan pamargiannya, rahina mangkin sampun jangkep kapuja majeng ring Ida Sang Sulingga Sinamia. Dumadak sida temu bakti lan suéca sekala lawaning sekala. Malarapan punika aksi sembah pangasungkaran titiang. Om Swastiastu. Om Anumadrah Kerto Yantu Swatah. Dumadak pakayun-pakayun sané utama, malarapan darma miwah patut rauh saking mangala-mangala sinamia. Dumadak sangkaning pangastiti puniki, ngetut wara-wakian Ida Betara Muni, sida raris sareng sami alungguha maring natar Ida Betara Catur Lawa Ratu Pasek ing Besakih, lamakane sida kaaksi pangapsama majeng ring Ida Betara Abri Sinuhun, sang sampun alungguha maring Sang Hyang Aksara Suci Ongkara Daya, lamakane tan keneng cakrabawa, tritulah pamidi di pada Paduka Betara Hyang Mami, ngluput dening sarwa papa, sarwa petaka, sarwa lara, sarwa roga, sarwa wigena. Sida anemuaken dirgayusa, amangguh wiriguna manta, sida ngucap, jana nuraga asih hyang dibya guna rohing winaya. Dumadak malarapan yadnya puniki, sida raris kapicawan lumrah ring Ida Betara, sareng sami mangguhang panjang yusa. Olihang genah mautama manut swadarma suang-suang, mangan mabebaosan wibawa tur mapikolih. Kasuécanan majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa pamekas Ida kabeh ring Besakih, utamanyané majeng ring Ida Betara Catur Lawa, sang maraga kapurusan, mangda miwah leluhur-leluhur sami. Pradnyan mapidabdab masolah mautama, sida muputang sakancaning naya winaya. Sida angardi ayu sadaging jagaté sami amangguh jagat kerta yoga gemah ripah loh jinawi. Lamakane sida weruha maring adita nagata wartamana. Patut sareng sami nagdabin kawéntenan sané dugi nguni, sané mangkin kasempatan, sané jaga rauh anggén harapan. Akadi nika titiang mapunu ngangganin Jero Mangku Catur Lawa Ratu Pasek ing Besakih, menawi tekirang langkung atur titiang angah ubuh paribasa maka miwah ayah-ayah sinamian, wetuang pada atiti praja sareng sami kirang arsa, titiang nglungsur pangampura. Pinih metap puputang titiang antuk kuncaran parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Paksa! Jaya Wijaya TNI! Matur suksma.